Batuk tak kunjung sembuh, bahkan berminggu-minggu sampai berbulan-bulan. Nah, ini solusinya. Pertama, ambil 1 helai daun pepaya, 3 lembar daun kuning hitam, dan kunyit sejempol. Blender dengan 1 gelas air hingga halus. Lalu saring dan minum airnya setiap pagi. 2. Minum 1 gelas air perasan buah kundur atau bligo 1 jam setelah minum air daun pepaya pada pagi hari dan 1 gelas pada sore hari. Rutinkan minum air pepaya dan air kundur ini setiap pagi hingga batuk hilang. Daun pepaya dapat membantu meredakan batuk dan pilek karena daun ini memiliki sifat antiinflamasi sehingga dapat meredakan batuk dan pilek, juga mengatasi sakit tenggorokan. Berikut kandungan daun pepaya untuk pengobatan batuk. Pertama, daun pepaya mengandung vitamin C dan antioksidan. 2. Daun pepaya mengandung karbohidrat yang tinggi. 3. Daun pepaya mengandung papain yang sangat bermanfaat untuk meredakan gejala sakit tenggorokan.